Pola kasokan ghubâr kadhingin, ta' ponapa, ghi, bhunten. Bhunten, ta' ponapa, pola istirahat, pola. Aman nèka, ghi? Èngghi lè empèyan sè kaduwâ marèna, man. Bâdâ carètana kalèbun èkoroyok kèyaè, torè kanto. Dhâddhi manabi sapora, manabi èpapolong kadhi ka'dinto, dhân ghulâ bâ' ghellâ' kèr-pèkkèran, bânnè rival, bânnè sajajar. Èngghi bânnè. Karna dhân ghulâ dâri segala hal ajhâr dâ' ka beliau. Apidato dhân ghulâ ajhâr sampè' samangkèn, ajhâr dâ' ka beliau, sering mengutip sè èdhâbuwâghi beliau. Beliau abâdhi pondhuk, ghulâ ngoddi abâdhi pondhuk. Santrèna beliau ègratisaghi, dhi' ghulâ ègratisaghi, jhâ' nèng 90. Mon sampè' 2.300, mofaroko dhân ghulâ. Dhâddhi ghulâ makmum dâ' ka beliau, cara pidato dhân ghulâ ajhâr, metodena dhân ghulâ ajhâr dâ' ka beliau, adhânte' dhâbuna beliau, aghâbây pondhuk ajhâr dâ' ka beliau, magratis nèndhâ dâ' ka beliau. Mangkèn sè èdhânte' bilâ sè arajiyâ polè, ghulâ la aghâr kèya. Sè èdhânte' dhâddhi ka'dinto sè ghi' ta' ano kèya ghi. Pas ajunan ampon nèka ampon ngaghungè dhâlem è Bondowoso, ca'èpon lastarè ngobângè. Dhâddhi mon dhâlemma dhâddhi karè èssèna dhâggi' nèka. Mè' èbocorraghi, YouTube nyaè onèng deh. Ta' langkong sensor. Tit. Dhâddhi ghulâ bâ' ghellâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para habaib, wabil khusus Al Habib Alwi Al Baiti, Al Habib Abdullah Al Khirid, tor sadhâjâ habib-habib sè laèn, sè malar moghâ beliau-beliau terrosa sehat, tor èparèngè barokah omor. Sè abdhina amolja'aghi para masyayikh, wabil khusus undangan kita, Kiai Muhammad Khalil Yasin At-Turjani Al-Bangkalani Al-Hindi, sè malar moghâ beliau terrosa sehat, panjang umur, bân malar moghâ beliau trè-santrèna to-potona dhâr-dhâddhiyâ orèng sè molja tor barokah. Sè molja Kiai Ahmad Junaidi, tor sadhâjâ kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Yang terhormat para pejabat pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa Belu Ares niki. Sè para' èdukana sareng Kè Kholil Yasin. Sè molja jhughân para aparatur dhisa, Bellu Ares, sadhâjâ anggota Majelis Sholawat, èngghi. Sè malar moghâ terrosa istiqamah, ajhâlânnaghi sholawat, bân koloma otabâ jam'iyana tetap berlanjut. Sè seppo sèdhâ malar moghâ terrossaghi bân to-potona. Sè molja sadhâjâ anggota Jamsil bân sadhâjâ ketua-ketua kelompok Jamsil, tor jhughân ketuaèpon, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul, rahimakumullah wa as'adakumullah. Sobung sè palèng parjhughâ mangawali tugas abdhina è malem mangkèn kaangghuy sakonè' aparèng bhâbhurughân angèng talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Attas sadhâjâna nè'mat sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Kong-langkong malem mangkèn Allah masettong atè kaulâ bân ajunan. Sè asal atè ka'dinto qulubuna syatta, atè kènto bercerai-berai, ta' ètemmo karo'anna. Bâdâ sè mèkkèr dhâghângan, bâdâ sè mèkkèr ana', bâdâ sè mèkkèr bank. Mekar. Bank oser. Jhughân mèkkèrè bhâlâ tatangghâ sè abâ' ako-lako lan ros-loros ta' lem nemmo bhendher. Sè malolo mèkkèr abâ' ka'dinto satroma akor ana' poto. Sè mèkkèr kadhi ponapa biayana ana' poto. Pas ghi' mèkkèr napa sè èkasangowa abâ' nalèkana ngadhep ka Allah, samangkèn èpapolong sareng Allah. Kaulâ cè' bhungana. Majlis sholawat ka'dinto para rabu bisa masettong ommat salapangan kadhi ka'dinto. Korang langkong mon dhâbuna panitia ghi' bhuru bundu'na 5.000. Ta' cokop. Ta' langkong, nèka bânnè salana panitia, salana sè entar bânnya' ghâllu. Dhâddhi majlis sholawat Nurul Yaqin ka'dinto para rabu bisa makompol ajunan ka'dinto adalah sebuah peristiwa luar biasa. Aponapa para tarètan, mon tasè' ka'dinto jhâ' sakèng dhâri ilmu pengetahuan, tasè' ka'dinto ghi' bisa èbhek-tebbhek bârâmpa kadalaman. Tapi siapa yang bisa mereka-reka berapa kalat kedalaman hati kita? Atè panèka para rabu ca'na pangara. Èabâssaghi cora' atèna akompol bâdâ è lapangan. Nèka bisa jhit-ngejjhit temmo bâdâ è Malaysia. Jhit-ngejjhit temmo bâdâ è Singapura, jhit-ngejjhit temmo bâdâ è Roma, macem-macem. Tidak bisa kita menebak. Sedangkan tempat di mana Allah melihat, di mana Allah ngontrol, ka'dinto para rabu bânnè mowa kaulâ bân ajunan, tapè atè kaulâ bân ajunan. Mangkana bâdâ ulama sè adhâbu, pèrengngaghi. Manossa nèka èangghep ghântheng bân raddhin, saparona bâdâ è lèsanna, saparona bâdâ è akalla. Dhâddhi saparo kalè duwâ' berarti buru sèttong. Saparo bâdâ è lèsanna, saparo bâdâ è akalla. Loh, mowa kadhi ponapa? Mowa ka'dinto mènangka ghilaf. Apa ghilaf? Sampul. Napa sampul? Kolè'en buku. Kolè' nèka kennèng tè-ghântè. Buktèna sampèyan, alès dhâr-bhendhâr èbuwâng. Alès dhâr-bhendhâr èbuwâng. Ma' dhâddhi kapotosanna rèng lakè', para rabu sè ta' èkèdingngaghi, jhâ' ri'-berri'na Allah èbuwâng. Bhender? Èbuwâng, èpatadâ', èpakonyong, pas èghâbâyyaghi sè anyar. Ka'dinto sadhâjâna para rabu namong ghilaf. Apa ghilaf itu? Sampul. Dhâddhi namong bungkos. Dah, bungkos kènto ta' èoladhi bân Allah. Tapè sè èoladhi adalah lubbuna ay qalbuna. Atè kaulâ bân ajunan. Ala inna fil jasadi mudghah. Perhatikan bahwa dalam tubuh manusia ka'dinto bâdâ segumpal daging. Dhâddhi bâdâ segumpal daging. Idza saluhat saluhal jasadu kullu. Bilâ segumpal daging ka'dinto bhâghus, bhâghus kabbhi, Pak, kalakowanna. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Bilâ rosak, rosak, Pak, kabbhi. Mangkana ka'dinto sè èkoca' atè ka'dinto bânnè ala dokter. Mon atè ala dokter, ghuru bânnè atè, liver. Mangkana orèng pas èkoca' andi' panyakèt liver, ghuru ala dokter berarti andi' panyakèt atè. Mon can orèng Madhurâ, orèng Songenneppan pas èkoca' panyakèt konèng. Karna mata ka'dinto konèng. Mon lambâ' ghulâ ghi' kènè', ghi' Kè Kholil Yasin tadâ'. Bâjâ nèka ghi' omor 17 malah pola. 17. Hah? Èngghi. Oh, iyâ, Din. Nah, nah. Ka'dinto para rabu mènabi dhimèn dân ghulâ ghi' enga'. Mon terro nambhâ'âna panyakèt konèng ka'dinto, ghedhâng emmas bân toma. Èmot ajunan seppo-seppo. Toma, toma. Pas èpamaso' ghedhâng konèng, pas èontal. Nèka tambâna liver. Mangkèn nyarè toma ta' nemmo. Karna lambâ' kalambhina orèng kan bân-sarombân tombu toma. Mon samangkèn jhâ' din-dhâddhin kadhâ' panèka, dhâng-ghedhâng apa nèka kalambhina. Terutama binè'an, masya Allah, kajâ' sa-salèn malolo. Mowana ghun pakon. Bân bâdâ bâi, jhâ' ko' dâlla apal. Dâlla pangajiân la nèka malolo mowana. La ta' bâ-obâ sakalè. Kèng ghun napana? Kalambhina obâ. Saragamma kèng ghulâ pagghun, jhât. Ghulâ jhât bhunga sampèyan, terutama Jamsil panèka bâdâ seragam bhunga. Sajân ghulâ ghâruwa bhunga, anapa? Malè ta' taporo bi' keppa. Karna kobâtèr para rabu, terutama seppo-seppo ta' tao ka plat nomer nèka. Mèkor la bâdâ pickup ongghâ. Ta' tao jhâ' pickup sapa. Orèng-orèng ampon tanpa ongghâ ka topotè, iyâ pajhâu kan. Bocor bâdâ seragam, bâ èabâs. Èabâs napana? Kodhungnga. Enjâ' rè ta' padâ bân tang kodhung. Èngghi kan? Wis. Enten, tenang ghulâ nèka ghâbây anu nèka, ghulâ aghâbâyâ jhâlân. Marèn malèlè bulldozer bân sèttongnga nèka. Nèka pompong ghi' kowatan bân ghulâ, ghulâ la towa. Ghulâ la 50. Omor 50 ampon. Ulang taon ghulâ. Marè pon. Beliau ghi', duh, kok, duh. 17. Ghi' 36 beliau omorra. Ghi' ngodâ nèka jhâ' nambâna polè ghi' bisa kèng tako'an. Iyâ, arapa jhâ' mangkè ko' tako'an kèya? Kan kèng padâ tako'an kan ngabâlâ. Nèka lagghu' nèka YouTube la kalowar la èabâs bân nè'-binè'. Wis ampon, nè. Wis, lanjut, ghi. Dhâddhi ka'dinto bânnè liver-liver, bânnè liver kassa'. Atè nèka sampè' samangkèn ta' èpangghi, bhunten. Jhâ' è kamma kennengnganna. È kamma. Iyâ, jhâreng, jhâ' la ta' èpangghi, kok paghi' jâwâb. Ta' èpangghi. Lah, ka'dinto mènabi bhâghus, bhâghus kalakowanna. Dhâddhi maèn atè kaulâ bân ajunan. Lo, ka'dinto para rabu, mènabi abâ' ka'dinto lebur adzikkèr, pas sampè' nyerrep ka atè, sampè' tembus, Ka'dinto maka medan kita, frekuensi kita sudah berbeda dengan frekuensi-frekuensi yang biasa-biasa. Kaulâ andi' carèta sakonè'. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dhimèn kaulâ sakanca'an nèka pernah neliti. Neliti pasèra? Neliti orèng sè wafat tapè ta' ambu ècabisi orèng. Can kaulâ ma' bisa. Sè cè' masona akal ka dân kaulâ ponapa? Bhuju' sè ta' ètemmo nyamana, iyâ holèn sampè' abu-èbu orèng. Ma' bisa rèya. Jhâ' rèng-orèng sè kadhâng sè èkennal, masya Allah, para rabu. Sè tahlil kana nèng sakonè', kadhâng na' potona kana ta' enga'. Mon rebbhu'ân sangkol èngghi. Èngghi napa bhunten? La ka'dinto para rabu ma' sampè' bhuju' nè, lè. Bhuju' sè èbâsaghi, parèksanè ka Kè Kholil Yasin, sè malolo konjhângan ka bhuju', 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 bhuju'. Kadhâng nyaman nè, nèyanè kadhâng. So ta' maso' akal. So ta' maso' akal, nyamana nèyanè kadhâng. Tapè aponapa ma' bânnya' sè hadir? Napa kèng keramat Kè Kholil Yasin? Napa kèng keramat Musleh? Bânnè. Jhâ' pas bânnè bân konjhângan kaulâ bân Kè Kholil Yasin ta' pas bânnya' kadhâng nèka malolo. Bâdâ sè sakonè', ta' èngghi, Kè? Bâ, iyâ, iyâ, ghâllu ra. Jhâ' rèng empèyan nèko la tao ka tojjhuna. Èpakabin nga' nèka bânnè dâ' remma. Kèng terro èpapolonga. Iyâ, mangkèn kan la polong. Marèn Kè Kholil Yasin apidato, pagghun atolè ka kaulâ. Kaulâ ajâwâb, "Èngghi." Iyâ, jhâ' rèng sakèng padâ-padâ ghu' emmè kan padâ ta' nyaman. Padâ remma, kèra kan Syukur bân Yuda ko'. Wes, lanjut, ghi. Dhâddhi panjhennengngan nèka mangkèn nèka, sadhâjâ sè hadir, pon. Ma' ta' asokkor nè, jhâ' atèna mangkèn mennang. Mennang ka napsona. Mennang ka napsona mangkèn nèka, atèna panjhennengngan nèka mennang ka napsona. Jhâ' sakèng napsona mennang, ta' kèra kakanto. Arapa? Ta' ngontar ka Dermolen. Bâdâ nompa' pur-seppuran. Bâdâ nompa' Dermolen salèng lèng-lèng dâ' iyâ rowa. Otabâ nèngghu anu rowa, tongèdân rowa. Sepeda motor sè alèng-lèng sè nèka, ko. Lèma tandhâ'ân bâsa. Sampèyan nèka mangkèn atèna mennang dâri napsona. Mangkana orèng sukses itu siapa? Orèng sè bisa mengendalikan hawa napsona. "Qad aflaha man tazakka, qad aflaha man zakkaha." Kèto. Mon sampè' nèka bi' sampèyan èbersè'èn, mon sampè' kènto pas cemerlang, ghâlânon nè, ghâlânon. Ka'dinto para rabu tembus. Musleh nè mangkèn ngabâs ka panèka. Bârâ' nèka kamma kè? Wah, bârâ', tako' sala kè. Ta' posang. Bhunten, sip. Dhâddhi Kè Kholil Yasin ta' posang. Mon ghulâ ta' patè pelengngen, mon ghun posang. Sè pentèng ta' posang tas bâbâ. Ghulâ yâ tah mèyan è bâbâ. Berarti enga' ghâreng sabhârâng. Makè ghulâ pas enga' ghâreng sabhârâng. Dhâddhi nèka para rabu, nèka tembus, nèka matana Musleh. Panèngal Kè Kholil Yasin matana Musleh. Nèka ghulâ ngabâs nèka, Pak. Nèka pola ta' peddhâng nèka. Kèng ghulâ bâdâ nyep-ngrenyep nèka, tao saporana, la pas cèta. Ta' peddhâng. Nèka mon mata. Tapè mènabi atè para rabu ka'ènto pas tembus, dâpa' man-ka'amman nèka, tembus nèka. Nèka sudah melewati batas dan ruang, ruang dan waktu. Mangkana mon ghun buta mata, tapè atèna ta' buta, ka'ènto bisa dhâddhi wali, bisa hafal Qur'an, bisa dhâddhi orèng sè luar biasa. Tapè mata ka'ènto mènabi nèka mella' panèka. Tapè atèna sè buta, rop-taporop nè. Rop-taporop. Sandalla dhin orèng sè kala. Sè buta, sandalla dhibi' sè èngghi, kan? Sè buta cè' taona ka'emma binèna bân binèna orèng. Sè mella'. Maka dalam Al-Quran kan jelas itu, "Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Ajâriyâ sè buta bânnè matana, atèna sè buta. Lah, mon kaulâ bân sampèyan atèna ka'ènto tèra' para rabu, sampè' è dhâlem ka'ènto aèssè ismudzat. Allah, Allah, Allah. Terros santa' panèka, Allah, Allah, Allah. Syekh Haram bin Hayyan bâ adhâbu, "Ma aqbala abdun ilallahi ta'ala biqalbihi illa aqbalallahu biqulubi ahlil imani ilaihi hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum." Ta' ngadhep atèna sèttong-sèttong kabulâ. Bilâ ngadhep ka Allah, ka'ènto orèng sè beriman kabbhi èpangadhep ka orèng panèka, pas èpalebur ka orèng panèka. Nèka pas sampè' èkacintaè bân orèng. Dhâddhi, orèng ècintaè orèng, orèng èkakerrongè orèng, nèka para rabu mon ghun sabâb dhunnya, sabâb jabatan, ta' abit. Ta' abit. Karna orèng soghi ka'ènto ta' kèra soghi terros. Dhâddhi pejabat ta' kèra dhâddhi pejabat terros. Tapè mènabi kaulâ bân sampèyan ènto mangkat kèng karna noccer atèna, asambhung bân ajunanèpon Allah, selamanya ka'dinto sè ècintaè, sampè' sobung omor pagghun ghi' cabisi orèng. Ikuti, ikuti keterangan berikut ini. Memar neng-neng. Nèka sampèyan nèka. Talon sè bâdâ nèka, tegghâl sè bâdâ panèka. Nèka usaha sokkorè sè rèsa andi'. Anapa? Nèka tempatè bhâghus, nèka bâdâ lampet bhâghus. Gara-gara lampet pas dhâddhi molja, makè ta' molja. Napa? Ghunong. Ghunong nèka napa sè bhidhâna ghunong è man-kamman? Padâ bâtona. Tapè anapa ma' Jabal Nur ma' èentarè orèng? Anapa Jabal Tsur ma' èentarè orèng? Anapa Jabal Uhud? Anapa ma' èentarè orèng? Karna bâdâ lampet. Lampet pasèra? Lampet Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aditto. Nabi Muhammad pernah alèngghi bâdâ è Madinah, mukim bâdâ è Madinah 10 taon. Bâdâ lampedda Nabi Muhammad 10 taon bâdâ è Madinah, samangkèn barokana ta' ambu ampon 1400 taon. Sè èampongè malolo, ghâjâ' orèng umroh malolo ka'dissa'. Ngaterrè ta' rèng ghun terro ngamponga barokana lampet panèka. Allahu Akbar. Sèngghâ para rabu gara-gara lampet aobâ. Oladhi sampèyan pesantren-pesantren sè bâdâ, ka sè asal tempat berrit lho, Pak. Malarat pesantren nèka sè ta' berrit asal. Bânnya' jinna, bahkan bekas tempat ta' ghenna ghâruwa. Gara-gara pesantren, ètempatè sujud, ètempatè ngajhi Qur'an, ètempatè ngajhi kètab, sè kèyaèna ka'ènto awirid, adzikir, atapa, akhèr pas rajâ. Sè asal ka'dinto adâ' rèng entar, wah, bânnya' rèng entar. Lampet. Mangkana panjhennengngan gara-gara lampet ka'ènto soro apolong bân orèng-orèng lampet orèng sè ghus-bhâghus. Sampè' duwâ, duwâ nèka. Ma' dhâddhi ghi' odi', sampè' matè terro apolonga bân rèng ghus-bhâghus. Pet-lampet rèng bhâghus. "Tawaffani muslima wa alhiqni bis shalihin." Pamatèyaghi abdhina Islam bân pakompollaghi abdhina patatemmowaghi bân orèng-orèng saleh. Bânnè musleh, saleh. Mon saleh nèka kalakowanna, mon musleh rè-orèngnga. Arèya. Musleh belum tentu saleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para rabu. Mangkana bâdâ rèng-orèng dhâng-kadhâng para rabu ta' kasokan gara-gara è tempat sekitar ka'ènto bâdâ tempat orèng-orèng ta' patè saè. Nèka pinda. Padahal romana mapan, la ko' pinda, ko' ta' bâbâ jâ. Apa nama? Tetangga ka'ènto berpengaruh. Molaè ghellâ' panjhennengngan maca sholawat, molaè ghellâ' maca ca-bacaan rèng sabhârâng, panjhennengngan asal sengka, pas noro' akebbi' bibirra. Gara-gara napa? Gara-gara frekuensi panèka bersatu. Polana molaè ghellâ' tojjhuna sèttong. Napa? Terro ngajhiyâ. Mon ghun terro ngataowana orèng la segghut. È YouTube èngghi dâlâ lesso. È TikTok la kalowar mon. Èngghi. La nèka mon ghun orèng ghilâ rèya apa? Jhâ' adâ' sè ghântheng nè. Ghulâ ta' ghântheng, nèka ta' ghântheng, tèngghi kèya. Ghântheng nèko, ah. Alhamdulillah. Iyâ, mayu. Iyâ, mayu toro'aghi ghâghânthengnga sakalè. Jhân pangara terro marendhâ'â rè kan. Siah. Iyâ, jhâ' la ngako, iyâ mayu. Èngghi. Kè Kholil Yasin la ngako jhâ' ghântheng. Èngghi Kè Kholil Yasin ghântheng. Ghi ghulâ pendhânan. Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bâdâ. Nèka ta' nèng bit-abit polana kadhuwâ. Manang-nang. Mèrengngaghi, èngkèn, itu. Kaulâ yakin, termasuk Kè Junaidi, termasuk sè andi' majelis sholawat nèka Nurul Yakin, termasuk Kè Kholil Yasin. Ta' rèng kèng barokah lampet nèka. Lampetta sirra rèng seppo, lampetta sirra ghuru. Mon tadâ' lampet dâri beliau-beliau ka'emma abâ', Ka'? Jhâ' mon nyarè sè alèman bânnya'. Nyarè sè ghântengan bânnya'. Nyarè sè bhughâ'ân bânnya'. Coba apa? Èonjhâng bân orèng. Kèng essirra rèng seppo. Essirra ghuru. Mon tadâ' barokana rèng seppo, tadâ' barokana ghuru, ta' kèra dhâddhi Musleh, ta' kèra dhâddhi Kè Kholil Yasin. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ mator enga' panèka, para rabu, ini semata-mata hanya diingin, mari kita buat pembelajaran sopajâ panjhennengngan na' potona ka'dinto dhâddhi rèng saè, yu' molaè mangkèn aghâbây kasaèan pong-pong ghi' odi'. Yu' aghâbây kasaèan pong-pong ghi' odi'. Nga' sampèyan ro'-noro' Jamsil panèka, bârâ' tèmor, dâjâ lao', salama ta' mosèm ojhân. Mon mosèm ojhân kan libur. Iyâ, apo-kopo. Makè bur-lebur sampèyan jhât po-kopo. Iyâ. Aca-becca ghuru, ah. Kaulâ, endu, neng, neng. Aca-becca nèka kaulâ bân sampèyan po-kopo kan libur. Lah, mangkèn sampèyan lessona, jhâ' rèng nèka bânnè sehat kabbhi. To'-to'on ro ngonjhur. Bâdâ sè melkot kanan kiri, la ta' lembender molaè ghellâ'. Ampon tèkal. Jhâ' obâ, jhâ' obâ, apa biyasa? Iyâ, jhâ' obâ, Bu. Wes, jhâ' obâ. Nèka jhâ' obâ, apa biyasa? Nèka kan bâdâ sè ollèna maksa. Betul? Maksana panjhennengngan nèka ghu'-lagghu' buwâna èrassa'aghi bân na' poto. Zara'a aba'una fa akalna, wa nazra'u liya'kula abna'una. Rèng seppo kaulâ bân ajunan la marè namen, kita sè ngakan mangkèn. Mangkèn korè kaulâ bân sampèyan namen, na' poto lè padâ ngakan ghu'-lagghu'. Mon masalah padi nèng juwâl nèng, bâdâ bellina. Mon masalah nèka bâdâ bellina. Tapè mon urusan sir rahasia, kamoljâ'ân kènto, èbelliyâ ka'emma. Tèngghâl ajunan mangkèn makè mellas. Lè ta' èkoca' orèng bânnè orang besar. Èkoca' orèng, orèng bâbâ. Dhâbuna Kè Sattar, rèng ba-ba-ba. Kè Sattar kaulâ ghi' jhâ' enga' lambâ'. Ba-abâ'na orèng ba-ba-ba. Kaulâ nèka sareng Kè Kholil Yasin nèka asli orèng ba-ba-ba. Kè mon nèng ghun rè nasab tènggiyân Kè Kholil Yasin, India nèka. Jhâ' rèng dhâbuna dhibi', Mas Ari, ya bâdâ orèng ya. Kaulâ ponakanna Shah Rukh Khan, Salman Khan, kan sanèka dhâbuna. Jhâu, rè, kan? Jhâ' nya-tanya'an, jhâu, kan sanèka. Jhâu. Lah, nè, kita nè orèng ba-ba-ba bânnè potona kèyaè. Musleh bânnè potona kèyaè, Kè Kholil Yasin bânnè potona kèyaè. Seperti ini, nèka barokana bângaseppo. Bângaseppo. Mangkana sampèyan jangan putus asa, tèngghâl sampèyan makè ollè orèng ba-ba-ba. Pamondhuk kènto bâdâ Kè Toifur, pamondhuk. Beliau allamah, bânnya' karya kètabbhâ, pamondhuk. Mondhuk è ka'dinto pesantren ngèlu-ghulu, èyatorè. Pondhukan èyatorè. Pangoca' sampèyan, "Huh, kaulâ rèng biyasa, Kè, pamondhukan." Bâ, ta' osa kèr-mèkkèr. Dibârin, Banyuanyar. Pondok Pesantren Darul Ulum, Banyuanyar. Dâri pottrana orèng sabiyasa, ternyata pas ngennèng lomba tahfidz Quran nèng è Mekka. Sala lombana bâdâ è Masjidil Haram. Al Ustadz Farhan nomer tello' sadhunnya bânnè sè Sumenep. Ala pola sampèyan. Sadhunnya. Oh. Nomer tello'. Ollè 120.000 riyal ngara manabi ta' kalèp. Bânnya', iyâ. Pangoca' sampèyan, "Oh, ghi' rajâ'ân ollèna bhâko." Laèn, Bu. Laèn. Èdingngaghi. Empèyan nemmen bhâko ollè 3 juta. Ompama, ngala' sakènè' bhâi pon. Empèyan ngennèng lomba maca kètab otabâ maos Qur'an, pas ollè 3 juta. Jhâu kè nilai ya, kè? Jhâu. Jhâu, ta' bisa. Ta' bisa. Anapa para rabu? Pèssè sè ghânèka bisa èkennèng kabelli samennit lobâr. Tapè arghâna èarghâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bân maro'om ka rèng seppo. Bhender? Maro'om ka rèng seppo. Akhèrra rèng seppo ka'dinto para rabu noro' ro'om. Nèka terus terang, akadhi samangkèn ka'dinto. Nama bân beliau bân ummin beliau. Nèka dâr hadir orèngnga. Ghulâ ri'-bâri'na èonjhâng pangajiân neng daerah Rubaru. Enga' sampèyan. Nèka YouTuber segghut noro'. Pas haul ta' gung-tanggung, haul bhuju' sedunia. Ta' katomanè. Sedunnya. Bânnè ghun sè 8 arè, sedunnya. Ghulâ sè kagetton nèka pompong bâdâ orèng nèka. Pompong bâdâ orèng. Ghulâ toju' ghi, toju' sanèka. Nèng è tuan rumah. Badri, compo'na Badri. Toju'. È tiyang nèka ta' rèng pas bâdâ tolèsanna asmana ummina nèka. Wallah. Bâdâ tolèsanna. Nyai Rahmati. Ummina nèka asmana Rahmati. Nyai Rahmati. Ibu Kiai Haji, Ibu Kiai Muhammad Khalil Yasin. Dhâddhi ètahlillaghi. Rèng Rubaru, kè. Kiai Khalil Yasin rèng dimma jhâ' Durjân. Rèng Bhângkalan. Jhâlânna tol. Coba, èngghi ghâllu. Masa' embiyan ta' terro tèngghi? Gara-gara na' poto, sampèyan nèka sampè' ètahlillaghi, èman-ka'emman. Nèka coba, ya Allah, can ghulâ, rèng Rubaru nahlillaghi ummina Kiai Khalil Yasin. Alhamdulillah. Nèka nyaman napa para rabu? Sampèyan ta' osa pas ngoca' sanèka, "Engko' rè terro maro'oma rèng seppo, engko' terro maro'oma rèng seppo." Itu buktikan. Buktikan kalabân napa? Tèngka ghulâ bân sampèyan. Mon tèngka ghulâ bân sampèyan mapan, èlmo ghulâ bân sampèyan mapan, ta' osa, bhunten, ta' osa ngabâlâ. Berarti sampèyan ampon maro'om ka rèng seppona. Samè jhughân, sampèyan pas ngoca', "Engko' ajâgâ'âna mabhâghus tang ghuru, engko' ajâgâ'âna mabhâghus tang ghuru." Ta' osa kabânta. La jâgâ tèngkana, padhâddhi manossa sè bermanfaat kaangghuy rèng laèn, nyamana pasantrèn, sè sampèyan lambâ' mondhuk bân ru-ghuruna. Ro'om, Bah. Ro'om. Sajâ'èpon ghuru dân kaulâ, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini Paiton, "Kalian itu adalah duta-duta pesantren, wahai para santri. Kalian itu adalah duta-duta pesantren." Anapa ma' èkoca' duta-duta pesantren? Karena kalian bila pulang ke masyarakat dan kalian bisa bermanfaat di masyarakat, berarti secara tidak langsung kalian sudah mengharumkan nama pondok pesantren. Terakhir. Nah. Lah, sakonè', Bang. Padâ alpo'en rè, la. Nang, nang, nang. Bella, nang, nang. Sè ngodâ'ân dâggi' bâk lanjhângan. Enjâ', ko' ta' molèya, wa ghunèng, nang. Biyasana nèka, mon ghulâ dâteng, Kiai Khalil Yasin biyasana ghubâr. Kiai Khalil Yasin rabu, ghulâ molè biyasa. Mon sè tè molè bâri' korsè dâ' iyâ. Molèya dâ' emma. Ya, osa iko mantan nèka dâri. Masa' pas mantan lakèn molèya. Waduh. Rowet, ya. Ma' bocor ajasan, kan mon mantan lakè ajasan. Aduh, mantan binèn. Arè nyaman jeruk, minum jeruk, arè nyaman. Allah, dayang-dayang apa kalèbu? Wis. Marè neng-neng. Anèka nga' mangkèn. Ta' rèng barokana èlmo bân barokana molotan ta' èghi. Pas bitong, bârâmpa bighi' lampuna rèya. Huru. Jhâ' ater-ter-ter ngaro. Nèka ta' rèng kèng peddhâng para rabu, gara-gara èlmo, gara-gara abâ' nèmpèl ka manusia yang sangat mulia, nèka mangkèn. Terro ka pola ampon noro'. Tèngghu mon molotan, ghâjâ' wâ'-buwâ'ân, masyaallah, buwâ' apa sè ta' kalowar, ah? Aduh. Kèng sènga', sènga', sènga'. Makè bâdâ wa'-buwâna mon parappa'na marhabanan jhâ' pas tapangèn. Pas èlang marhaban. Pas bâdâ dhâng-kadhâng pas jhâjhân, ètong-ghentong. "Ya Nabi." Bâdâ-bâdâ ènggi. La arapa. Kala' dhâggi'ân. Nah, pagghun ghighir, torot, sè pentèng la marè ngabâlâ. Mangkana, kaulâ bân sampèyan nga' mangkèn, masyaallah, papolong nèka, murni mangkèn nèka pangajiân. Ghâjâ' èsep, ghâjâ' ta' aghuli sakalè. Padahal è budi ro ta' ngataowè apa, jâ'. Adu, jâ' kennengnganna la ta' loros. È bâbâ bâdâ bâbân tabun, wa. Ghuru palèng jâ' adâ' aghellâ' pa' è budi, apa can kennengnga. Bâdâ layar. Wih, bâdâ. Sih, oh, canggih dâ' iyâ dinna'. Oh, ghenna' mon yar-layar. Alhamdulillah, layar tancap, rè. Arè sè koca' lambâ' kaulâ ghi' kènè' misbar, ro. Gerimis bubar. Bilâ la ojhân molè kabbhi, Pak. Gerimis bubar. Tèngghi. Ampon, la marè ècerrangngaghi bân kaulâ. Karè ngala', karè empèyan mangkèn. È bâdâ remma'a, engko' rè ka depan enga' apa? Tang ana' rè bâdâ remma. Dâ' polè, torè. Papè'-nalpè' ka kalakowan bhâghus. Papè'-nalpè' ka orèng sè ghus-bhâghus. Karna mon ngambuwâghi nèng dhibi' la ta' bisa. Malarat, Nèng, malarat, Nèng. Maksiat dâ' mangkèn nèka kalowar kabbhi, bânnè ghun maksiat mangkèn sè kalowar, mangkèn bu' siat kalowar. Bânnè ghun emma', embu'. Bu' siat kalowar. Heeh. Siat, bu' siat. Sajân istilana dân kaulâ, mon rèng wali lambâ' nèka, orèng walina Allah kènto mon lambâ' nèka peddhâng. Maksiat dhâddhi ta' patè peddhâng, dân. Orèng alako maksiat lambâ' dus-todus, kè mon walina Allah peddhâng. Jhâ' rèng ghi' odi' lambâ' nèka èduding, mon. Kèyaè ro wali, ko. Kan ènggi, kè? Kè Hamid Pasuruan, kèyaè ro wali. Ghi' odi' bâdâ. Kan ènggi, kè? Jhâ' rèng, la mon mangkèn jhâ' rèng malarat sè ro wali ro tako'. Kèng mon maksiat, do, peddhâng mangkèn. Dhu ta' peddhâng, jhâ' alako maksiat èrekam. Jhâ' omma ta' tao. Padâ segghut-nègghut. Lah, jârèya towat jârèya. Huh. Jhâ' rèng dhâddhâng bâ'-abâ'ân ta' nyongngo' èkèrèmè binakana. Ya apa ma' imma jâ' ongghuwân. Nèka bânnè jâgâ image. Bâ'-abâ'ân è padâ rajâ dhusa mangkèn panèka. Jhâ' ghân kalowar bhâi, Ka', kalowar, kalowar. Entar ka pasar, abâ' marè abhâjâng, abâ' marè awirid, entar ka pasar. Dârâng sabârâng, bânnè ta' kodhungan, bâdâ sè ghun pèra' ghun dâ' iyâ rowa. Allah, can kaulâ bâdâ marè kana'. Nondhu'â mon lo tabra'an. Dâ' nèka langsung bâdâ, duh, setrum ghi' santa. Duh, ghânèka rèpot mangkèn, Ka', rèpot. Mon lambâ', ya Allah, jhâ' rèng jhât lalakon mon lambâ'. Maksiat ta' patè bâdâ, kaulâ mon ghi' kènè', duwin. Nèka mon sè nèngghu ghun-tègghun, ghuru sanèngghu bioskop mon lambâ'. Bioskop nèka mon lambâ' osa entar ka kottha. Lambâ'. Film dâ' polè, gitar tua. Majâdin nèka. Rhoma Irama. Kan majâdin kan. Apa? Lu marèn tarèng yocol la. Apa sè ta' tao? Ghânèka ghulâ sè kala ka Kè Ulil. Ghulâ ghi' buru mator ghulâ. Kan bâdâ ghi' buru Tad Jalil, Tad Jalil sè nyaman sowarana. Karo dâri kapulauan, biyasana sowarana sè man-nyaman dâri kapulauan. Nèka bhunten, bânnè dâri kapulauan, mapah nyaman. Kan berarti jhât pessenan. Dâri ghulâ lè'èr rosak. Ta' temmo karo'anna, abâr-bâlâbâr. Jadi, nèngala bâdâna. Lha nèka para rabu, lambâ' gitar tua. Dâ' polè la, ghun atè ghântè sè binè' rowa. Rika Rahim. Ma' lesso. Sotro nèngghu nyanyian lambâ' Aneka Arya Safari. Allah, pagghun Ica Trisnawati. Dâ' polè, dâ' rèng binè'. Waduh, bâdâ sowarana nyaman orèng, ta' nyaman. Nama? Ida Laila. Sowarana nyaman. Orèng, ta' patè nyaman, ta' patè anu, jâ'. Ini kan iki kan, lambâ' ghi. Elvi Sukisi. Bu, kèjhâ' calana bur-gulubur, Baba. Arafik, sapa anu, ta' ghi, kè? Adhu, adâ' film apa nè? Berita Terakhir dâ' iyâ, Pak. Allah, jhâ' rèng TV sè andi' sè dhisa nèng sèttong. Sè nyongngo' bânnya'. Pas sala bânnè bârna, sè bâdâ kecap ro hitam putih. Palèng ghun Ilyas Pikal lambâ'. Mon bilâ tonju sè Ilyas Pikal sanèka, iyâ kèng apa sè tèngghu jhâ' dâlâ ta' peddhâng dhi' orèng. Sanèka lambâ', ma' ta' bânnya' rèng wali, jhâ' ta' patè bâdâ maksiat jhâ' lambâ'. Wiridan mon lo. Apa mon mangkèn TV ta' paju la, yu? Ta' paju, kan? Jârèya la TV. Sè kadhâ tèpak gitu. Jhâ' sabhârâng ghânèka bâdâ. Nyèngghun apa empèyan sè tadâ'? Jhâ' bâdâ kabbhi ghânèka. Empèyan mangkèn, masya Allah, mon lambâ' sè terro dhâddhi artis osa majâr, osa nyogo'. Mangkèn sampèyan dhâddhi artis ta' osa nyogo', la live è TikTok. La dhâddhi artis sampèyan. Dullo. Salom. La dhâddhi artis mangkèn, pon. Mala pola sampèyan. Oh, mangkèn kor la bâbâjheng aghâbây. Bâbâjheng aghâbây. Ano, review makanan, macem-macem, la bânnya' la dhâddhi artis. Ghâmpang mangkèn. Kèng ta' ghâlânon-ghâlânon. Informasi ghâmpang, komunikasi ghâmpang, kabhâr ghâmpang, maksiat ghâmpang kèya. Bhender? Ngèco' mangkèn ta' osa entar ka roma. Mon lambâ' malèng panèka bâdâ anona, bâdâ jhâjâ mor dâjâ, bâdâ jhâjâ mor lao'. Dhâddhi mon maso' dâri mor lao', dâri mor dâjâ. Sènga' mon rèya jhâm kosong, arèya mon jhâm, arèya jhâm dâ' iyâ, sènga' jhâ' maso'. Lambâ'! Lambâ'! Mon mangkèn ta' osa ngèco' ka roma. Ngetik dâri roma, ngetik dâri roma, hacker, èpatompes rekeningnga orèng. Èpatompes rekeningnga orèng. Bânnya' kèco'an-kèco'an ngapa nèka. Adâ' rè ta' ètemmo, jhâ'. Ngoca'è orèng, ghâmpang mangkèn. Kor la maèn ghârighi'. Jhâ' ètuntut ka polisi, pas ngoca', "Mohon maaf," dâ' iyâ. Pas mohon maaf, ta' sesuai bân angkona, ro. Allah, nah, nèka kabâdâ'ân mangkèn. Ayo, hati-hati ke depan. Mangkèn nèka pong pangajiân, pabânnya' maca sholawat. Kong-langkong mangkèn bâdâ kabhâr ta' patè nyaman, bâdâ gempa, bâdâ gempa, bâdâ gempa, megathrust, can. Torè, sapa salamet, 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 salamet lagi. Ya, mon gempa sè dumalem ghâro, kèng aghâbây dhibi'. Kan satèya malem Rebbhu. Malem Kemmès, malem Jum'at. Aro gempa lokal, wa. Gempa lokal, èngghi. Saka'dinto pamator. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Untuk selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh undangan istimewa kita, Kiai Muhammad Khalil Yasin, M.Pd.I., Magister Pendidikan Islam, pengasuh Pondok Pesantren, apa lagi? Hah? Darul Alif, Durjan, Kokop, Bangkalan. Kepada beliau kami persilahkan. Dari saya, manakala banyak kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.